Silassaq saqqummiunneqareermat maanna nukittuneqqusaattarnermut tunngasunik sammisaqassaagut. Tassa nunatsinni nalunnginneqarluartoq siornatigut nukittuneqqusaattunik ajugaasarsimasoq Kim Ujarak Lorentzen maani isersimasoraarput. Kimmi tamassa. Qujan. Qanoq ippit? Ajunngilanga, uteqqinnikuuvunga skadeqqangaatsiarnikuuvoq, ukiut marluk uterniaasarnikuuvoq. Kakkaammi. Ja. Kakkaak, tassa sungiusartaleqqinnikuuvutit? Suu, tassa qanittukkut Islandimi unammisussaagaluarpunga imaattoq. Afløserami sila peqqutaalluni peqataanngitsoq, internationalit nunarsuarmi nukittuneqqusaattunut amerlasuut peqataasartut ilaasussaallutik. Tassani sila peqqutaalluni peqataanngitsoq. Uggorna ila. Uggornarsimassavarmi illiulluni. Ja. Piareersarnerujussuaq uggornarpoq. Kisianni uani matussuserpaa katikkatta bolteriasaarpugut sapaatip akunneri taanna, sapaatip akunneri tulliani katillugu. Ajunngilaq. Aap. Ajunngitsumik inerneqarpoq. Ja, nuannersumik taarserneqarpoq. Peqataallarumaarput qaqugugaluarneq. Ila. Ja. Kimmi kingusinnerulaartukkut uterfigeqqissavatsigit. Aap. Tassa aamma Kujataanut Qaqortumut attaveqassaagut. Unnia Kujataani nukittuneqqusaallutik unammisaqattaaleruttorput juulitsuneeringimut taasaminnik. Tassa tamanna kingusinnerulaartukkut tikissavarput. Kimmi, tassa maanna assinik takusaqalaartussaavugut, uku assit nuisut, massakkut nuisut eqqartoqqaalaartussaavagut. Qanoq eqqaamasaqarfigaagit una siulleq? Uani ukiut marluk taakkua sukkasoorujussuarmik siumut aallariasaarpunga. Sungiusaasoqarnera peqqutaalluni tassani professionali una nunarsuarmi nukittuneqqusaattunik ilaasarnikkut elleveriaq sungiusaasorinikuugakku. Taava tassani ukua anguakka ukiualuinnaat aallartinnermut kingunera. 2017-imi aallartippunga taava nunarsuarmi nukittuneqqusaattunik peqataallunga. 2022-mi. Taavalu aamma taakku sioqqullugit Englandimi World Championshipsimi ajugaanikuullugu. Kakkaammi. Kaa, nukittoorpassuit. Suu. Kimmi, tassuugu uterfigeqqissavatsigit. Maanna tassa Qaqortumut attaveqartussaavugut. Tassa Qaqortumi attaveqarfigissavarput Kujataani nukittuneqqusaannermi juuliturneringeqarnerani aaqqissueqataasoq Qillaq Poulsen. Haluu Qillaq. Haluu. Juuliturneringertitsinersoq qanoq ingerlava? Juuliturneringertitsinerput nuannersumik ingerlapparput. Tassa pilersaarutit malillugu november, eqqaamasakka malillugu november 6-aani. Juuliturneringi siulleq ingerlapparput ullut 14-ikkaarlugit taamatut unammisitsineq ingerlapparput. Tassa ikkussassinnik kingullermik takuara november naalersoq squattertitsisimasusi aammalu tassa tallimat sinnerlugit peqataasimasoq ilaatigut aamma arnanik peqataasoqarluni. Arnanillu normu etsiusup Najam Atillip 75 kilo kivissimagaa. Taanna assersuutigilaarpara. Qanoq unammisitseriuseqartarpisi? Tassa sisamanut agguarsimavarput, siulleq bænkpres, squat, qajaloq. Taava sisamaatut ingerlatsissaavarput 20-ani, tassa december 20-ani. Tassa taakku ullut 14-ikkaarlugit taamatut ingerlapparput, sisamanngorlugit agguarlugit. Taava unammineq ataatsimut isigalugu soorunami peqataasut amerlagisassaanngikkaluarput. Kisianni ataatsimut isigalugu peqataasut ajunngitsorujussuupput ingammik Kujataani trænerneq silarsuaq imaluunniit taamatut unammisitsineq silarsuaq nutaavoq. Taamaakkami malinnaajartuaarneq una ajunngitsorujussuuvoq. Peqataasoqarluartarpami? Tassa soorunami ingerlaarpugut peqataasut, peqataalluartut, tassami taamatut qummut ammut ingerlapput. Kisianni Ajunngitsorujussuuvoq maani ineriartorneq naak nutaagaluarluni Kujataani taamatut trænernerup silarsua. Tassami taamatut unammersuartarnerup silarsuaani. Tassa illit aamma peqataasarputit ukiunili kingullerni aamma, qanoq, apersullattaasarnikuuakka nalunngilara sungiusartarlutit, kivittaarisarlutillu. Taamatut illit kivittaarisarninni maannamut qanoq rekordeqarpit? Una, tassa oqaatigisara Kim Uja tusaatillugu rekorder taanna. Annulla. Kisianni ataatsimut maannakkut tassami træneriasoq isigalugu ammut qummut ingerlavoq. Kisianni maannakkut piffeqarpunga oqilisangaatsiarlunga. Tassa 123-minngaanniit maannakkut 119 kiilunngornikuuvunga. Træneriasoq allanngortinnikuugakku. Taava uku tassami kivittaarnermut oqimaatilerininni ajutoornikuugama taava taamaasillunga timera tusarnaarlugu, maannakkut ingerlappara oqilisarlunga timigissarnerlu ingerlallugu. Aa. Taamatut nukkassartarninni suna inuttut ilinnut kajumilersitsisarpa? Tassa soorlu nukkassartarninnut uanga inuuninnut maannakkut ukiuni maannakkut arfineq-marlissaq ingerlappara. Taava una soorunami ingerlannerani uannut pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu assersuutigiinnarsinnaavara inuit marinnerulerlunga taava eqqarsartaasikkut peringanerulerlunga taamatut, taanna uannut sunniutaa taamatut ilisaartissinnaavara naanerusumik. Aa. Nuanneq oqaluttuarilaarsinnaagat aamma tamanna. Qillaq tassuugu uterfigeqqissavatsigit. Kimmi, qanoq ippa takulaarlugu Qaqortumi taamatut aaqqissuisoqarsimasoq? Nuannaajallannartorujussuusarpoq takullattaasarakku taakkua ukiut kingulliit aallunneqartut. Maani massakkut unikaallaqqanerani unammisitsisoqartarnera nuannertarpoq takullugu aaqqissuisoqartartut suli sineriammi. Taamatut nukkassartartuulluni qanoruna pingaaruteqartigisoq soorlu unammiuaaqataasarnissaq? Ukua uanga Islandermiut takusartakkakka malillugit imaat. Ukua nukkassartarfinni piginnittuusut ingerlatsillattaasarput soorlu bænkimut unammisitsillutik qaammatulli immaqa dødløftertoqassaaq soorlu. Assigiinngitsunik unammisitsillattaasartut taakkua takorusunnartaraluarput maani. Aamma piumassuseqalertitsinerusaramik ingerlatsisoqaqattaarnera. Soorlu aamma takusarparput inuusuttut piumassusinik errattarput immaqa unammisoqarsimasunik takusaqaraangamik. Taakkua maqaasinalaarsinnaapput tamaat. Taamaammat nuanneqaaq Kujataani taamatut ingerlatsisut takullugit. Aa. Tassa immaqa isiginnaartut tamarmik nalussannguatsiarmassuk ajutoornikuugavit taanna immaqa naatsumik oqaluttuarilaarsinnaagukku. Aa, tassa uani 2022 nunarsuarmi nukittuneqasaateqataareerninni tassani imaat underpræsterelaarnikuugama uanga isumanni. Taava ukiup ingerlanerani kisianni angusarissaarlunga. Taava ukiup tullianut inviteerigaarsussanut ilannguppunga. Taava tassani imaluunniit peqataasinnaasussaasut immaqaalluni. Taava immaqa 50 akornanni 30 peqataassapput. Taava tassani invitationimi pinngitsoorlugu. Taava tassani imatut inissikkama. Nå. Nunarsuarmi nukittunerpaat Kujoji ajugaaffigisalertariaqarpakka taava. Taava sungiusarlunga aallartikkama tassani immaqa sakkortunaarlugu. Sungiusarninni una qajamik taasartagarput. 200 kilo kivinniarlugu aalajangerpunga tassani. Taava tungaanut sungiusarninni 180 kilo oqigisarlugu, 190 kilo nalunagu kivittussaallugu. Tassani kiveriarnerani seeqqukka illuttut kittorarnikuugami. Knæskalli taava qummoorlutik. Taava singerneralu napillugu. Tassani ajoqusingaatsiaq neruvoq tassami. Uteqqinniasaarpunga ukiut marluk. Kisianni massakkut formera salunneruvunga kisianni styrkera taamaalluni. Peqqinnarnerusumik massakkut. Aamma immaqa pimoorunnerusariaqalernerani nerisakka allaanerusariaqartut inflammation appartinnerusariaqarlugu. Massakkut pitsaanerusumik inissisimavunga uanga misigisanni. Tassa dødløftereernikuuvunga 420 kilo. Aasaq. Rekordera 425 kilo. Taava tassami uteqqereerpunga. Ja. Naa, aala annerna. Tusaavinnarlugu. Tassa piareersimaqqilereerputit. Suu, tassa tassami. Unammisussaagaluarpunga qanittumi taamaammat. Qilanaarsuarnikuullugu nukillaajallannalaartorujuuvoq taamatut peqataanngitsoorluni. Maani aamma kissaatiginaraluarpoq unammisarneq ingerlateqqinnissaa. Kisianni tassa ajutoornerit ilikkagaqarfigivat? Suu, aamma allarpassuartigut timera iluarineruara, aamma nukkanneruvunga assigiinngitsutigut. Suu. Immaqa aamma ukiutit naa. Aa, suu, misilittagartut nukassutigivara aamma eqqarsartaatikkuua. Taamatut misigivara. Ja. Qillaq, tassa Kim Ujarak maani isersimasoraarput. Illit arlaatigut isumassarsiorfigisarpiuk? Tassa trænernerup silarsua uannut nutaavoq, 30 ukioqarlunga aatsaat pulavunga. Taava soorunami ukiut pingasut iluanni ingerlanerani sanigersaqqaarnikuugama, taava timigissarneq ingerlallugu. Taava taamanikkut piffimmi tassani Kim Ujarak 401 kilo taamanikkut kivimmassit. Immaqa tamatsinnut, Kalaallit Nunaanni tamatsinnut uisitsivoq soorlu qulleq ikippoq. Taavalu ila tassani strongman silarsua uanga aatsaat tassani pulaffigiartivaalerpara naak soorunami taakkutullu ineriartorneq sukkanngikkaluarluni kisianni tassa malinnaaffigivarput immaqa tamatta sinerissami allaat ila maannakkut killitseqarpoq Kujataani nukittunut qusanut pilersinneqarpoq. Taamatut immaqa pisoqarsimanngitsuuppat ullumikkut killiffeq tassani isumassanngikkaluarpoq. 2026-mi suut pilersaarutigaasigit? 2026 pilersaaruteqarpugut maajip 23-ani, qooqqaanngikkunik 24-ani. Ulapilaarnermut taakku eqqaamagiminaatilaarakkit. Kisianni tassa maani Qaqortumi unammersuarteqaqqissooq. Tassa Kujataani nukittunut qusaasap angutit taavalu arnat Kalaallit Nunaanni nukittunut qusaasapput taavalu plus 50 år, aamma siorna taanna ukioq manna Narsaq ingerlanneqarnerani tassani iluatsikkatsigit. Taava misililerparput imaat U18, tassa inuusuttut aamma unammersuartillugit. Taavalu ukioq manna aamma sinerissami nukittunut qusamik misilipparput. Aasianninngaanniit Angula Brandt tassa kujammukarpoq unammiartorluni. Taava aappaagi tassa misileqqissaarpoq taanna, sinerissami nukittunut neriuppunga makku misilittagartuut kujammukarlutik unammiartissasut kimmikkut. Taanna tusaqqusaalaarpunga. Anuan. Ja. Qillaq, ukioq naangajalerpoq, illit sungiusartarneq eqqarsaatigalugu 2026-mut sunik pilersaaruteqarpit? Tassa annertunerusumik taanna peqatigiiffilerineq ingerlassavara. Soorunami uanga imminut inuttut maannakkut anguniarujoorpara oqinnerpaaffissaaq tikissallugu timigissarneq. Taanna aallukkallassavara imaat ukiuni pingasuni una strongman silarsua ineeqataaffigereerlugu maannakkut tassami timeeqqisuariaata tunngavigalugu tassa taanna oqilisarneq ingerlannerulaassavara. Takorloorsinnaaviuk nuna tamakkerlugu nukittuneqqusaatitsinermi Kujataani unammisitsisoqarsinnaanissaa? Tassa soorunami taanna siulersuisuulluta taanna eqqartortuartissaavarput soorlu. Aappaagu unammersuarteqareerpat taava taassuma kingorna eqqartueqqissuugut sunaana tullissaa torrallissavarput. Taanna takorloorneqarsinnaavoq, kisianni tassa pingaartipparput sinerissami suleqateqarluarnissarput maannakkut kisiartaagatta tamaani sinerissami peqatigiiffiilluta kattuffeeqarpoq ima Avannaani Ilulissakkunni nalunngilarput. Qilanakkasiutigalugu isiginnaartunit nukkassartalerusuttut qanoq oqariartuuteqarusuppit? Taanna apeqqutigineqallattaalaartarpoq kisianni immaqa una ajorinngikkissi peqatigiiffilerinermut tunngasumik akissuteqalaarsinnaanersunga. Tassa una sinerissami peqatigiiffilerineq silarsuaani tassa imatut sineriammi kajumissaarusunnat peqatigiiffileritsi taava peqatigiiffiillit Kalaallit Nunaat kattukkittasunik nukittorujussuaq pisissaavoq. Aamma sinerissami ajornartorsiutaavoq. Soorlu unammiaqataarusukkaluarlutik kisianni peqatigiiffeqannginnertik pissutaalluni aningaasaliisussarsiorneq ajornakusoortorujussuuvoq. Kisianni uagut peqatigiiffittut ingerlaleratta aningaasaleerusuttut imaaginnavipput. Taamaakkami sinerissamiittut kajumissaarusuppakka qaa peqatigiiffileritsi taava aamma tassani suleqatigiinnik nukkassarnerup silarsuaani tamatta kivitsisinnaasaat oqinnerusumik. Torrak. Qillaq Poulsen, qujanaq attaveqarfigisinnaagakkit. Juullisiorluarisilu aamma unammiuaarluarisi. Qujanarsuaq aamma ilissi juullisiorluarisi. Qujanaq. Qujanaq. Kimmi qanoq tusarlugu taamatut Qillap oqaasii ilaatigut? Imaattoq, ukua peqatigiiffeqarnerit taakkua, aap, taakkua amigaataasorujussuupput taavalu soorlu. Sineriammiittut amerlanerugamik ila maaniittut immaqa sisamaavugut unammeqataasartut angutini inersimasuni. Taava Ilulissaniittoqarpoq, Uummannamiittoqarpoq. Aaqqissuunnissaa ajornakusoortorujussuuvoq, ilaa qaqutigoornermut aamma taamatut qaffasissumik nukkassartartut nuimasut. Taava tikisinnissaat taakku akisoorujussuusassagami tamarmik ataatsimut unammisinnissaat. Taamaammat ukua suliffeqarfiit tapiisinnaasartut torrassagaluarpoq peqatigiiffeqarsinnaagutta kisianni aamma inuit ataasiakkaat taperneqarsinnaasarput soorlu billetsinik tunillugit unammiarnissaat. Taava aamma pilersaarusiornerujussuusarami taamaammat imaattoq. Piumassuseqarluarlutik aaqqissuisussat aatsaat tassami. Indsatserujussuusarput nalunngilara aalaanni suliaq annertoorujussuusarnikuusoq. Aamma qasusarput inuttaa soorlu. Inuit katersorniarsaralugit taava pilersaarusiorniarsaralugu taamaammat kissaatiginarpoq peqatigiiffeqarneq annertunerulerumaartoq tamaat. Una Qillap oqaatigisaa tassa illit sorlaasimasutit, maanna illit peqqutaallutit soorlu nukittuneqqusaannik ingerlanneqartut soorlu Kujataani. Tassa nuannertorujussuusarpoq taamaattunik tusaalluni. Aamma soorlu meeqqat sungiusartalersimasut, inuusuttuaqqat sungiusartalersimasut tusallattaasarnerit taakkua nukissamik nuannaarnermik tunisisarput uani. Nuann. Ila, nuann. Ukumi allat soorlu ilittut inissisimaqqammersoq immaqa ajoqusersimallutik, immaqa unittooqqasut qanoq oqarfigerusuppigit? Uanga ukiut kingullertigut tassami aamma sioqqullugu ajoquserujussuarnermik sioqqullugu soorlu skadeqallattaasuaannarpunga soorlu kittorartoorpunga 22-mi kingusuttukkut uani hamstringikkut. Tassa fiberspringiusalluni. Taava tamakkua uteqattaaginnaavittarput amerlasuut unittuussutigisarpaat. Skaderaluaruma uanga arlaatigut sungiusarniarsariinnaavittarpakka pitsanngortinniarsaralugit. Maluginikuusara soorlu uninngaannaruma skade tassaniiginnartarpoq. Soorlu. Reparerertariaqarparput timerput aaqqissorniarsariinnavillugu. Pitsanngussappat. Uanga aamma upperinissaa aaqqissalluni taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Uanga suli napparsimavimmi nalallunga oqarpunga uteqqikkumaarpunga. Nakorsani oqarfigineqarpunga taamaaseqqinngisaannassasunga, niveau taanna ilimananngitsoq angoqqinnissaa taamatut kivitsitigisinnaanavianngitsunga. Kisianni ukioq ataaseq affaannartoq 400 kilo kivereerpara tassani. Aqqutissarsiuinnaavilluni assigiinngitsunik soorlu pitsanngortinniarsaralugit taavalu aamma qanittumut ungasittumullu taakkua anguniagaqarnissaq. Imminut upperineq. Ilaa. Ilumut. Ja, tassa uterfigeqqilaassavatsigit, tassani ilaatigut eqqaamasalersaartilaassavatsigut. Taanna nunatsinni nukittuneqqusaat tarneq aallartinneraniit ullumikkumut qanoq ineriartorsimava? Tassa aallarteqqaaratta, 2017-imi aallarteqqaarpugut, tassanngaanniillu ineriartornera ullumikkumut sanilliullugu oqaatigisinnaavara assersuutigiinnarlugu, massakkut Europami Kalaallit Nunaat sassartinnikuuarput, tassani assersuutigiinnarlugu Nikolaj Joelsen Qallunaat Nunaat nukittunerpaajuvoq, tullinnguuttorlu nukappi ingerlalluangaarmata Ujarak, Kim Ujarak Sverigemi nukittunerpaanngorluni assersuutigiinnarluni, aammalu sassarternikuullutik soorlu Nikolaj aamma Europamut pissartanngorniunnermi aamma ilaanikuulluni. Sanilliukkaanilu aamma Kim Ujarak Tuluit Nunaanni USA-milu nukittuneqqusaannermi silarsuarmi nukittuneqqusaatuni ilaanikuulluni. Taamani mumikkaanni ineriartorneq assut sukkasimavoq, kisianni aamma takutissimavaa kalaallit aamma ilaasinnaasut aallartinneratininngaanniit. Aamma una siunissaq nutaaq Aqqalu Lukassen aamma takussaqqaarparput siunissamut, pissanganartorujussuuvoq tassani. Så ineriartorneq, ja, aallartinneratini ullut tikillugu sukkangaarami Kalaallit Nunaat massa Trumpiinnaanngitsoq, massa Kalaallit Nunaat inuusuttorsuit takusinnaavaat nakuarsuit sassarteraat nunarput. Siunissaq qanoq takorloorpiuk? Siunissaq uninngilagut, ila tassa kalaallit uninngillat, ingerlaqqipput, takorluukkatsilu suli nunarput sassarterlugu nukittuneqqusaannermi ilaassapput. Tassuunaatigut ernumassuteqartinngilara uku kalaallit nakuarsuit ingerlaqqinnissaat. Fantaseernikuuvunga assersuutigiinnarlugu unammersuartitsineq, qallunaatut taallugu rigsfællesskab. Unammersuartitsineq, Kalaallit Nunaanninngaanniit marluk, Qallunaaninngaanniit marluk, Savalinngaanniit marluk, taamaammat unammersuartitsillugit, taava Air Greenland hangarinut unammissillugu soorlu hangarimik peqqutigalugu tassa ortaq kalissagamikku, tassuunaatigut aamma imminut unammersuarlutik. Fanta aamma imannak pikkorittariaqarami nalunngilarput Ujarak nukittorujussuusoq, kisianni marluullutik katiternerani pointit taakkua, taamaattumik qallunaat, savalimmiut, kalaallit ataatsimoorlutik tassuuna rigsfællesskab nukittunerpaaq pissanganarluni aasiit assut isigiuminaaruminarsagassaraluarpoq. Eqqarsaataavoq takulaartigu. Una nuna tamakkerlugu unammisoqarnissaa eqqarsaatigalugu arlaannik suna neriuuteqarfigaat? Aaqqissuunneqarnera taanna pilersaarutiginikuugaluarpaa aasaq hangarimi Air Greenlandip imaattuani unamminissaq. Timmisartumik nusutsilluni, tydeløfterluni, qajamik taasagaat assigiinngitsullu immaqa aamma milorujussinerit ingerlanneqartussaagaluarlutik. Taanna neriuuteqarfigivara piviusunngorumaartoq. Aamma uannut, uanga naluara ukioq qassit massakkut taamatut timera pillaqattaassanerlugu. Ukiut ukua kingulliit peqataaffissakka iluatinnaraluarput aaqqissuisoqarnissaa taamatut. Ingammik ajoqusereerlunga uterninniit timera pisinnaanngoreerpoq taamatut unikaallaqqasuusinera erloqinartorujussuarmik uannut inissisimalaarpoq. Kissaatiginaraluarluni tassami uku ila unammisarnikuunigut nuannertorujussuusarnikuupput Inussivimmi inuit 1000 sinnerlugit isiginnaartut nilliarrattaqattaarlutik. Taakkua maqaasinarput massakkut. Arlaannimmi soorlu nukkassartarninni aamma puigunaateqarsimassaaq. Arlaannik oqaluttualaarusuppit? Tassa ukua puigunaannerpaat misigisakka nunani allani unammisarninni pinikuupput ukua nuannaartorisakka soorlu nunarsuarmi nukittunerpaanngornikut, soortormeerisartagarput taanna Islandimi qaaqqusisoq qanittumi unammeqataaffissaraluara nunarsuarmi sisamarineq nukittunerpaanikuuvoq. Tamakkua peqatigisarneri, nereqatigiilluta soorlu nuannertorujussuarmik uani sunniuteqartarput taakkua. Aamma inutsialappassuugamik ukua trænertartut nukittorujussuit immaqa soorlu ersinartutut isigineqartaraluarput kisianni aamma inutsialappassuullutik tassa inussiarnersuup amerlanerit. Nuannersorujussuusarput taakkua misigisagut unamminitsinni. Ukua naapittakkatit nukkassartartut tusaamasarsuit. Paasigaangamikku kalaaliusutit qanoq siullermik tassami taamani qisuariartarpit? Tassami siullerpaavunga imatut internationalimik taamatut nunarsuarmi nittarsaallugu Kalaallit Nunaat. Taanna qisuariarlattaasarput qanoq inuuisi, tassami nalinginnaavoq soorlu qanoq illoqarnersugut apersortarput. Taava tassami. Tassa kalaallit misigisartagarput taanna. Ja. Imaattoq. Soorlu Danmarkimi Igluni illoqarnersugut imaluunniit arlaannik apersoraagit. Aa. Ilisarnartut. Ilisarnartut. Ja. Ja, Kimmi, tassa oqaatigilaareerpat, Islandimukartussaagaluarlutit. Kisianni allatigut nunanut allanut peqataaqqinnissannik arlaannik pilersaaruteqarpit? Ukioq kingulleq sponsorissaaleqineq peqqutigalugu Santa Monicami peqataanngitsoornikuugama. Taava imaasillunga naggataatigut tassa nå piareersaraluaqattaarlunga taamatut qasujartuaarlunga soorlu. Sungiusarujussuaruma, aamma kiserliornartorujussuusinnaagami soorlu ullormiit ullormut nerisaqarneq. Kisimiittorujussuusarpunga, sungiusaraangama aamma kisimiittorujussuullunga, qaammaterpassuit sungiusarlunga taava piviusunngunngitsooraanga imminut akilinngitsoortutut misiginartarama. Tassani sponsorissarsiorneq peqqutaalluni peqataanngitsoorama Santa Monica Classicimut, ukua aamma nunarsuarmi nukittuneqqusaannerni angineri ilagivaat. Neriorsuinikuupput aasamut tassami tikisissagaannga. Taanna neriuuteqarnarpoq aappaagumut. Allamik pilersaaruteqanngikkallarpunga uani officialimik aaqqissuisuni imaattortoqarnikuunnginnami taanna massakkut siunniussamik tulligivaat. Pissangalluta. Marserumaarpugut Santa Monica-mukalernissaa. Ila, pissanganaq. Kimmi, nuannaartorinnittut ilittulluunniit tassa nukkassartalerusuttut. Qanoq siunersorusuppigit? Anguniagalersornissaq imminut soorlu ilai ukua peqataasalerusuttut. Uanga taamanikkut imaasiornikuugama nammineq imminut maani Kalaallit Nunaanni taamanikkut pisoqarpallaarneq ajortoq Lydløftikujuit assigiinngitsut. Taava sungiusartalerama taamatut sinnattoralugu nunarsuarmi nukittuneqqusaattunut peqataanissaq. Imminut sanillersuunniarsarisarpunga soorlu kaa ukua kivittagaat taava kivittalertariaqarpakka. Taamaasiornerama qanoq iliussuunga soorlu. Anguniagassittuaannarluni taamatut soorlu Kalaallit Nunaanni nukittuneqqusaateqataasalerniaraanni aamma marsertariaqarpoq unammeqataasut qassit kiiluni ukua kivittaraat. Teknikki qanoq ippat tassami suna tamaat misissoqqissaarlugu. Nammineq, uanga aamma nammineq timera qanoq ittuunersoq apeqqutaavoq kivitseriaatsigut amerlasuut assigiinneq ajorput. Taava uanga uani tulluartoq ujartortarnikuuara. Aamma kisianni fitnessertarneq nuannarilluinnartariaqarpoq tassani. Pilliuteqarnertaa annertoorujussuusarami. piumassuseqarluartariaqarpoq tassani. Nerisaqarneq, sungiusarneq, sinilluarneq, tamakku. Tamarmik ataqatigiit. Ataqatigiittaaq. Uannut tulluavinngilaq. Aamma. Immaqa naqqani aallartikkaanni. Ita. Ja. Tassuugu. Naggasiissaagut. Kim Ujarak, tassa juullingajalerpoq, arlaannik ilissi juullikkut qanoq ileqqoqartarpisi? Tassa Qeqertarsuarmi peroriartornikuugama. Itertarput meeqqat nissimaaq pinnersaasimasoq orpik. Siaarsartut assigiinngitsorpassuit imaattortut. Taanna suli attapparput uagut. Meeqqat itertarput. Kusanartorujussuanngorsimasoq. Nuannertarnermik aamma taama iterluni. Ila, qilanaarnartuaannarpoq. Kim Ujarak, qujanaq piffissaqarfigaluta takkussinnaagavit, juullisiorluarniarisilu. Qujan ilissilu. Imaallaat immaqa uagut aamma aallartinniarsariumaarput. Arnannut nukittuneqqusapput. Koo, nuileriga. Nå. Isiginnaartutit, qujan isiginnaaravit, uagut sisamanngorpat uteqqikkumaarpugut, unnussiorluarisilu.